Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo naˉ liꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ taꞈ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui taꞈ chi leˇ la iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˬ taˉ ve suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te htaˇ, taꞈ chi leˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ yaˇ ehˉ maˇ cawˬ le. Yawˇ geh lo yaˇ ehˉ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, 20 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi g'a mawˬ ve miˬ k'oˆ le, g'a mawˬ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma sha jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ taˍ ve law le. Yaˇ ehˉ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve awˬ pa taw leh kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ taꞈ chi leˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ cawˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˇ, maˇ heˆ leh awˬ baˬ awˬ lo ca chehˇ la ve laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ k'o k'ai peuˬ hk'a shuˍ nyi kaꞈ maˇ bvuhˆ le. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'a shuˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ taꞈ uiˍ yawˆ yan piˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ awˬ nyi taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ awˬ nyi saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu htaˇ saˍ laꞈ ma yawˇ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi chi awˬ cawˬ taˍ peuˬ ve law le. 1732 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi chi ngaˬ hui Jaˍmaˍniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai tcuh ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ tawˇ g'aw tcuh ve awˬ hk'aw lo le, a shiˍ sheˍ teˇ hpaˍ te k'ai ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh pyaˇ zaˆ toˍ le, awˬ ha ehˉ tcuh shehˆ tcuh shehˆ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ te shehˆ tcuh ve yoˬ ceˇ, yawˇ teˇ hpaˍ le. Peuˬ leh Liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, te yoˇ hpawnˬ ve te yoˇ shaˍ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ te k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi oˇ ve htaꞈ ceˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ nyi k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi aꞈ, suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Suhˉ ve k'oˆ ve chi awˬ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ ve awˬ nyi aꞈ yawˇ hui maˇ hkawˇ k'o te shaˉ taˍ ve le. Paˉ peuˆ ကလေးများ တနင်္ဂနွေနေ့ ceˇ, suhˉ ve ehˉ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ, ngaˬ hui maˇ a cawˇ yaꞈ kaꞈ te ve ceˇ mehˍ le. Maˇ a cawˇ yaꞈ kaꞈ te ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ heˆ le. Hk'aˬ hk'e ve aꞈ te ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi ngaˬ hui ve le, bon chawˇ lonˉ bon chawˇ awˬ shaˉ ve paw nyi 13 nyi aꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o, yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve yoˬ ceˇ. Taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi shawˍ leh a cawˇ yaꞈ htawˇ kaꞈ te laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui taˍ maˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ k'o ngaˬ hui jawˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ htaꞈ ca cawˇ la taˍ ve yoˬ le. Awˬ nyi tiˉ k'o pa ve a ciˉ a ciˉ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Ha pa kaꞈ pa ve a ciˉ a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui jawˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ cawˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ ma awˬ yaꞈ nyi nawˬ naˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ pa awˬ e nyi mawˬ hk'aˇ le, yaˇ ehˉ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ le, G'uiˬsha a loˍ hk'aw yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a ciˉ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, yaˇ ehˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui miˇ baˆ aˬ miˍ hkawehˇ k'oˆ ve teˍ daˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo teˍ daˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a henˇ ve le, hk'a dehꞈ zuhꞈ g'a henˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi uiˍ la htaˇ ngaˬ hui maˍ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi uiˍ la htaˇ maˍ ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ hk'e htaˇ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ chehˇ ve le k'o k'o, awˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ kaˇ jaw peuˬ laˬ htaˇ k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la htaˇ maˍ tiˉ dawˇ ve yoˬ le. Oˇ, maˇ heˆ ceˇ. Yaˇ ehˉ chi awˬ to nyaˆ le, awˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw taˍ leh taˍ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e awˬ hk'awꞈ hk'a gaˬ shawˍ teh taˍ le k'o k'o, to nyaˆ te leh hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ chaw yaˇ ehˉ tehꞈ shawˍ leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a henˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo le, uiˍ la mvuh la leh le, hkanˍ caˇ g'a ve awˬ hk'aˇ chaw ngaˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ngaˇ hk'aˇ chi awˬ pa e teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ taˍ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui g'a henˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma yawˇ tehꞈ maˍ laˇ le k'o k'o, laꞈ naw ngaˇ naw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw ngaˇ naw chi awˉ lawˉ peu teˇ naw chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာ le, awˬ to hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh nehˉ maˇ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. Le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to aꞈ caˉ daꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ le, nyi ma taˍ hk'aˇ le, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon le, အကောင်းမြင်ဝါဒ shu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve hpawˇ maˇ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ chi teˇ hpaˍ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ, အသိပညာ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, oˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo အသိပညာ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui bon hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, chi nyiˇ maˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a coˇ caˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ hpawˇ tiˉ mvuh kaꞈ maˇ hpehꞈ le, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ tiˉ k'awꞈ te k'ai maˇ hpehꞈ le. Chi nyiˇ maˬ hk'a hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ g'a maˍ ve g'a shiˍ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, လူမှုရေး le, yaˇ ehˉ chi ehˉ htaˇ kaꞈ လူမှုရေး g'a maˍ ve ceˇ le. A shu htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw uiˍ la htaˇ maˍ tiˉ dawˇ ve maˇ heˆ le. Yaˇ ehˉ awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw taˍ leh hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi ngaˬ hui လူမှုရေး, လူမှုဆက်ဆံရေး chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve ceˇ. Awˬ chawˇ awˬ pa meuˍ daꞈ ve le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shu htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh tawˇ g'a yaw ve le, ဆက်ဆံရေး hk'aˬ hk'e g'a te ve le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ maˍ piˇ a k'o, လူမှုဆက်ဆံရေး chi awˬ neh maˇ uiˍ la leh kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve လူမှုဆက်ဆံရေး g'a ve yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˇ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˇ lawn teˇ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, စာရိတ္တ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ pa e teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ taˍ tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာ awˬ to hpawˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ, shehˆ maˬ teˇ maˬ အသိပညာ, awˇ maˬ teˇ maˬ လူမှုရေး, ngaˇ maˬ teˇ maˬ စာရိတ္တ k'oˆ ve, chi ngaˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai cawˇ ve yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi le, yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, maˇ awˬ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le k'o k'o, chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ le, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ceuˬ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ceˇ, ceuˬ kaꞈ ceuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh, chaw daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chiˇ mvuh k'awꞈ ngaˬ hui ca tcuh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˬ ve chaw hpehꞈ ve, daꞈ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ chaw ceuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ g'a k'awꞈ caˉ leh piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, ကြင်နာမှု၊ ချစ်မေတ္တာ၊ ဂရုပြုလမ်းညွှန်မှု chi teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ haꞈ piˇ ve, lehˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, lehˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ဂရုစိုက် ve lehˬ nyi chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, ကိုယ်ကာယလိုအပ်ချက် yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai tuˬ hk'a shuˍ le, yawˇ awˬ to loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon chaw loˍ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh ပျက်စီးခြင်း le, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve le k'o k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ le, ngaˬ hui awˬ pa e kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ yoˬ le. Haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve ce. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa e teˇ hpaˍ chaw coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi le luˬ k'ai sheˆ k'ai ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ jaˇ ce. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, shu veuꞈ ve hk'e veuꞈ ve, shu caˇ gaˇ ve hk'e heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e chi awˬ keunˍ hawˍ ve hk'a shuˍ maˇ te piˇ g'a k'o, hpeˆ dawˇ tawˆ a laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ce yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ ve sheˆ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, haˍ g'awˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui မိသားစု စားဝတ်နေရေး ပြေလည် tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ ve chi awˬ pa awˬ e baˬ taˉ piˇ ve ce. Awˬ pa e baˬ taˉ piˇ ve, paw baˬ ve, shaˍ lonˉ k'o hk'a shuˍ le, paw baˬ ve tiˉ te maˇ hpehꞈ le, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Paw baˬ ve ceh tiˉ law k'o, maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o, yaˇ ehˉ chi luˬ ve sheˆ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve ce, teˇ geh maˇ chehˇ ve, g'a k'oˆ k'o, baˬ daꞈ ve le. Chi kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon haˍ kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve ce. Chi hk'e le ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ awˬ ve luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ a ce. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ gaˬ ve ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ gaˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ ca tcuhˉ k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ le, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve awˬ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi awˬ yaˇ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi a ve mawꞈ k'aw hk'aw aˬ htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ bon. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve awˬ taw ehˉ shehˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve teˇ ehˉ awˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maˍriˆ yaˇ, Maˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇliˇsaˍbehˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hu a ve g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ gaˇ ve g'oˇ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ ve oˇ ve awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ maˇ hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te leh hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ hpfuhˇ teh leh taˍ uiˍ yawˇ ya tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ hpu teˇ maˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e cawˬ leh ceh tiˉ chaw yaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ ce. Tcuhˉ kuiˬ teˇ ciˉ naˉ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ pa awˬ e cawˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ ce. G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve pa taw leh chaw yaˇ hpehꞈ la ve ce. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, 139 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 14 le. Awˬ taw ehˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e cawˬ leh hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chaw 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 13 leh 15 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw nawˬ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kawˆ kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw keu taˍ laˇ leh, shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo ngaˬ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ uiˍ la heh la chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ leh, awˬ pa awˬ e cawˬ leh chaw hpehꞈ la ve maˇ heˆ law mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ maˇ shiˍ ceh oˇ ve a shu shiˍ le. G'uiˬsha mawˬ taˍ ve ceh ngaˬ hui ve awˬ muꞈ ku ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e uiˍ la ve, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e uiˍ la daꞈ la chehˇ ve oˇ ve chaw a shu te laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve ceˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn leh ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, taˍ g'oˍ maˇ ceˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a biˇ maˇ pfuhˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ le k'oˆ k'o, a shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 9 leh 6 awˬ hk'aw lo le, k'ai htaˇ laˬ htaˇ chehˇ htaˇ mui htaˇ leh kanˉ te htaˇ maˍ piˇ ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˍ maˇ taˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ leh le, awˬ caˇ chehˇ leh, chi hk'e oˇ hk'e te chehˇ leh k'oˆ leh, maˇ maˍ ve taˇ te ceˇ. Mui htaˇ, k'ai htaˇ, laˬ htaˇ leh kanˉ te chehˇ htaˇ teˇ kaˬ le le, aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ k'o teˇ kaˬ le le shiˍ k'ai chehˇ ve htaˇ htawˇ kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ hk'a dehꞈ maˍ tcuhˉ taˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ lawn daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Sunday school awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ leh CE awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ dawˇ ve le, Sunday school gaˬ htaˇ, CE gaˬ htaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˍ laˇ piˇ dawˇ ve ngaˬ hui yaˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ k'o, saˍ laꞈ htoꞈ ma ca k'oˆ la le k'oˆ k'o, ngaˬ yaˇ chi maˍ haˍ jaˇ maˍ maˇ g'a leh a ciˉ maˍ k'oˆ ve yoˬ le. A ciˉ maˍ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ leh a ciˉ g'a ga maˍ laˇ k'oˆ ve, oˇ yawˇ hui tiˉ k'o dawˇ law ve awˬ hk'aw laˬ ve yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ kuiˬ awˬ chaw ca dawˇ maˇ tawˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaˇ chi awˬ uiˍ la awˬ maˍ maˇ g'a-oˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ leh yawˇ na tiˉ te k'ai tiˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Toˬ nyi leh hiˉ hk'awꞈ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ maˍ pa taw leh yaˇ chi awˬ maˍ haˍ jaˇ ve yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi awˬ hk'a dehꞈ maˇ na g'a sheˍ le. Aˬ miˍ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Sunday school awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ la ve yoˬ. CE te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a paˍ weˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'a nyi ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ oˇ ve hk'aw leh ngaˬ hui hk'e caw caw maˇ heˆ hehˉ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yaˇ Sunday school k'ai peuˬ ve ceˇ mvuhˇ shawˉ k'o le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Sunday school k'ai mehˍ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ k'o, awˬ pa awˬ e chi maˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi-oˬ, maˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi-oˬ mehˍ. Yaꞈ k'o mawˬ iˉ kaˆ kaˇ ve laˇ, lawˬ k'aˉ awˬ k'ai ve laˇ le, awˬ chawˇ a shiˍ daꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ k'ai ve laˇ. Awˬ pa awˬ e yaˇ 10 g'aˇ ngaˬ hui k'ai k'oˆ ve k'o, awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ Sunday school gaˬ la le k'o, ngaˇ g'aˇ hk'e ceh gaˬ la ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw yaꞈ nyi yaˇ teˇ g'aˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ va kaꞈ maˇ hpehꞈ le. A shu yawˇ awˬ pa awˬ e chi naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ chi awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ te tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi chehˇ-aw laˇ. Yaˇ Sunday school k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaˇ hk'awꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi leh le, a yiˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, oˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ keu piˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo peuˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. A shaꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ daꞈ kehˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ nuˇ la ve ceˇ. Lehˬ, yoˬ kaꞈ yoˬ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ hk'e nyi ma taˍ awˬ g'a gaˬ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ g'a gaˬ kaꞈ chaw mawˇ htaˇ maˇ k'awꞈ g'a gaˬ la mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ hk'a shuˍ daꞈ kehˬ ve chaw awˬ g'aˇ nuˇ la ve ceˇ. Nyi ma chaw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu htaˇ daꞈ kehˬ ve oˇ ve chi i k'ai yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ ve le k'o, ngaˬ hui ve paˆ g'uˇ cehˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve paˆ g'uˇ cehˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˉ lawˉ puiˉ chi awˬ pa awˬ e yoˬ le. Aˉ hk'aw lo awˬ pa awˬ e chi yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, deˇ daꞈ hk'e jaˇ ve lehˬ, shu awˬ lawn tiˉ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ teˇ hpaˍ chi lehˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ daꞈ kehˬ ve nyi ma chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ chi mehˉ k'ai ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e ve taˇ heꞈ a yawˇ nyi a ve yoˬ. Paˆ g'uˇ cehˬ ve taˇ heꞈ a yawˇ nyi a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ chawˇ te daꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Lehˬ, venˇ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e yoˬ hehˉ lehˬ, nehˉ maˇ yaˇ daꞈ ve yoˬ, shu yaˇ daꞈ ve yoˬ lehˬ, nehˉ maˇ yaˇ daꞈ ve oˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve yaˇ geh lehˬ, pawˇ a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ, peuˇ laꞈ haˉ lehˬ yaˇ oˇ ve chi hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai ve maˇ maw le. Nehˉ maˇ yaˇ maˇ daꞈ leh shu yaˇ daꞈ ve chaw nehˉ maˇ yaˇ ca pawˇ la kaꞈ, shu yaˇ maˇ daꞈ ve hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh paˆ g'uˇ cehˬ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ chi a shu awˬ chawˇ te chehˇ le k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ taˇ mehˆ tcuh naˍ paw hk'a dehꞈ naˍ ceˇ. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ awˬ chawˇ te chehˇ laˇ, oˇ ve chi ve awˬ chawˇ te chehˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na ve awˬ hk'aw lo lehˬ, a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceˇ chaw shehˆ moˍ cawˬ ve ceˇ. K'awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'aw lo, k'awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, director teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ ha htawnˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ director k'oˆ ve chi awˬ ha htawnˍ paˍ le, uˉ saˍ paˍ lehˬ, te laˇ paˍ director teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve chaw chaw mawˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi lehˬ chaw mawˇ haiˉ leh yaˇ nehˬ yawˇ chi taˍ yawˇ uˉ saˍ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ leh chaw mawˇ haiˉ chi taˍ yawˇ uˉ saˍ ve ceˇ. Chaw mawˇ chi director. Hk'e k'o ปริต chi a shu le k'oˆ k'o yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ chi a shu a nyi a le k'oˆ k'o, oˇ taˍ yawˇ uˉ saˍ ve a nyi a ve yoˬ ceˇ. Lehˬ yaˇ nehˬ haiˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te naˍ, daꞈ ve awˬ liˇ te naˍ, lehˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ hk'a te chehˇ naˍ k'o yawˇ hk'a dehꞈ nyi ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hoˉ te ve chi a shu le k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ director te ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ gu ve maˇ daꞈ law k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˍ yawˇ uˉ saˍ maˇ yaꞈ law k'o, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi oˇ ve awˬ hk'aˇ suhˍ k'ai puiˉ a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui director hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ve director hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Taˍ yawˇ uˉ saˍ kuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ ve taˍ yawˇ uˉ saˍ paˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ปริต hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a nyi leh awˬ g'a g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ lehˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ kehˬ ve, daꞈ kehˬ ve chi k'ai yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi director hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ leh taˍ yawˇ uˉ saˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ laˇ chehˇ lehˬ, hpehˇ pawˍ kuiˬ hpehˇ pawehˬ cawˇ ve leuˆ leuˆ laˇ laˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a teꞈ tcuh ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve leuˆ a hpawehˇ suhˉ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw maˇ awˬ ve awˬ chaw choˆ k'ai jaˇ ceˇ k'oˆ ve, choˆ k'ai ve naˉ, chi taˇ te, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve lehˬ, chi ve awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve heˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, ngaˬ hui awˬ liˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ lehˬ, oˇ paˍ deˬ hk'ai te k'o chi maˇ te, oˇ maˇ te, chi hk'e hk'a dehꞈ tiˉ tiˉ caˇ caˇ te leh yaˇ ehˉ chi hk'e te leh sheh k'ai ve yoˬ le. Chaw mawˇ kaꞈ oˇ hk'e te sheh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'o oˇ hk'e le maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Kaˇ laˇ hpu mvuhˇmiˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a henˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a henˇ le k'o, lo lo laˇ laˇ hk'a dehꞈ te tcuh ve ceˇ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le yawˇ Sweden mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve, Sweden mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ tcuh ve daꞈ jaˇ ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, chaw hk'awˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. G'aˇ ga caˇ ve chaw kaꞈ caꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le k'o, mvuhˇmiˬ haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ ve pa taw leh, awˬ liˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ heˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ a shu yawˇ peu ve awˬ hk'aw lo le, co caˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve pa taw leh, maˇ awˬ ve chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te caˇ ve chaw tiˉ hpehꞈ pa taw leh, chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ i ve yoˬ ceˇ. Maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ i ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o daꞈ ve chaw maˇ ve, oˇ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi taˇ te mehˍ le. Chi hk'e oˇ hk'e maˇ g'a te k'oˆ leh ngaˬ hui yuˬ tiˍ jaˇ lo kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ. G'a hpehˇ pawehˬ piˇ ve, g'a te tcuh ve le. Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ haꞈ shaˉ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ chi taˆ awˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tehˆ kuiˬ lo ca henˇ k'o kaꞈ, awˬ pa awˬ e chi awˬ mawˇ hk'a dehꞈ doˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ mawˇ maˇ doˆ puiˉ hehˉ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e chi hk'a dehꞈ gu doˆ ve, chi teˇ kaꞈ k'o chi hk'e hk'a dehꞈ gu doˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e maˇ te ceˇ. Nawˬ ve mawˇ k'o nawˬ hk'a dehꞈ g'a doˆ ve yoˬ le. Peuˬ leh nawˬ ve mawˇ kaꞈ nawˬ g'a hpfuhˇ ve, nawˬ g'a chiˇ ve le. Oˇ hk'e te laˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ heˆ, maˇ te g'a hehˉ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ awˬ pa awˬ e teˇ g'aꞈ te piˇ pa taw leh, awˬ pa awˬ e a miˬ hkoˍ ve chi awˬ g'aˇ heh jaˇ ve ceˇ. Uiˍ la mvuh la cawˇ ve hk'a shuˍ le maˇ yeˆ cehˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui kuiˬ jawˬ hk'aw hk'aw lo kaꞈ g'a henˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ, liꞈ maˍ paˇ naˆ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, laꞈ lehˉ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ tiˉ maˇ te piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ htaiˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ te k'ai tcuh law k'o, le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma kaꞈ awˬ to kaꞈ uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ awˬ pon le, lo lo laˇ laˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ g'a biˇ maˍ tuˬ le k'oˆ k'o, k'awꞈ caˉ leh, ကိုယ်ပိုင်စည်းကမ်း, a shu yawˇ awˬ to ve စည်းကမ်း hk'a dehꞈ te puiˉ leh, te k'ai puiˉ tuˬ awˬ to pon maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ g'a tsuhˇ ve le, zuhꞈ hpui g'a teh gu ve le, taˇ taˇ shiˉ shiˉ g'a te chehˇ ve le, chi teˇ hpaˍ henˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ g'a henˇ ve, caˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ g'a caˇ, ကိုယ်ပိုင်စည်းကမ်း teˇ hpaˍ chi hk'e le ve chaw yaˇ hk'a dehꞈ te piˇ k'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ jiˬ mvuhˇ cawˬ leh, uiˍ la daꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui tawˇ anˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, ကိုယ်ပိုင်စည်းကမ်း te puiˉ tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ hk'aw te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ teˇ k'o nehˬ maˇ chaw mawˇ g'a te piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ hk'aˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a na ve yoˬ ceˇ. G'a hpeuꞈ maˍ tcuh ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ yaˇ leh ngaˬ hkawˇ na, nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw le, nawˬ a shu yaˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi deˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve, ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ jaˇ le. Yaˇ awˬ hk'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, cheˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve yoˬ le. Oˇ htoˇ ngaˬ chi yaˇ g'aˇ lehꞈ jaˇ law k'awꞈ dawˇ ve le. Chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ shiˍ law kaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve. Taˇ te, nawˬ laˬ haˉ k'oˆ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o uiˍ la-oˬ le, oˇ hk'e maˇ te deˇ ceˇ le. Yaˇ uiˍ la ve teˇ, nawˬ htoꞈ ma yaˇ le, nawˬ ngaˬ yaˇ maˇ heˆ naˇ, nawˬ teˇ hkui nyi a taꞈ k'oˆ ve le, awˬ pa teˇ hpaˍ chi k'oˆ hk'e a le. Teˇ hkui ngaˬ awˬ hteˇ baˬ laˇ ve k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e a le. Chi hk'e le ve nyiˉ tiˍ leh deˇ ve chi teˇ hpaˍ chi i k'ai yawˇ k'ai tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Kehˬ nawˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Kehˬ nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na ve chaw nawˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ le. Nawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve, hpeuꞈ maˍ tcuh ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, hpeuꞈ maˍ tcuh ceˇ. Peuˬ leh le, chaw mawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'aˬ hk'e g'a ma ve taˇ te tcuh ceˇ. Yaˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ te puiˉ laˬ ceˇ. Ngaˬ pa te laˇ ve awˬ cawˬ, ngaˬ e te laˇ ve awˬ k'oˆ leh ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ chehˇ htaˇ k'o yaˇ hui chaw maˇ te puiˉ ceˇ. Chi htaˇ teˇ g'aˇ te piˇ ve le. Uiˍ la htaˇ k'o, yaꞈ shu htaˇ k'o hk'a shuˍ le, teˇ kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ duˇ ve mawˇ gu ve kaꞈ awˬ pa e tiˉ taˇ te ceˇ, awˬ e tiˉ taˇ te. Ngaˬ hui yaˇ g'a te tcuh ve yoˬ. Chi hk'e chi hk'e ve doˆ, laˇ nyi moˇ ngaˬ hui a piˇ ve naˉ, chi hk'e chi hk'e ve doˆ mehˍ. Nawˬ yaꞈ k'aw k'ai te ve htaˇ, nawˬ liꞈ ca henˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ g'uiˬ chi teˇ g'uiˬ loˍ ve mehˍ. Kehˬ ca tehˆ, yawˇ htaꞈ g'a te tcuh tuˬ ve yoˬ le. Nehˬ maˇ teˇ hk'a peuˬ maˇ g'a te ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ te k'ai htaˇ kaꞈ k'o, maˇ te puiˉ laˬ ceˇ. Awˬ pa e tiˉ g'a va k'o le, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a kaˍ a kawehˬ hk'e caw caw taˇ piˇ ceˇ, kaˍ kawehˬ jaˇ ve taˇ te ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ te puiˉ a le, chi ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ k'o, teˇ geh hk'e te hpoˆ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ dawˬ daꞈ ve pa taw leh, nawˬ yehˬ ngaˬ yehˬ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh hk'e te hawehꞈ chehˇ pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'e te hawehꞈ chehˇ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ ve naˉ, mawˇ lu daꞈ ve laˇ k'o, teˇ hpaˍ chi awˬ paˇ awˬ k'awˍ puiˉ jaˇ mehˍ le. Awˬ pa ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ k'awˍ puiˉ jaˇ. Yawˇ ve yaˇ leh hawˍ a laˇ k'o, yaˇ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pyaˆ taˍ naˍ hpehꞈ ve chi yawˇ maˇ dawˇ nyi sheˍ. A shu aꞈ k'aw lawˇ de ve le, oˇ shu yaˇ aꞈ k'aw lawˇ de ve, oˬ htoꞈ ngaˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ ve le, le, ngaˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma te ve le, nyi ngaˬ yaˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ le, ngaˬ yaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ ve le. Teˇ tehꞈ yawˇ yaˇ yaꞈ ve yoˬ le. Shu aꞈ ca dawˇ leh shu k'awꞈ dawˇ hpehˇ k'o, oˇ ve chaw yawˇ yaˇ yaꞈ ve naˉ, yawˇ maˇ dawˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a kaˍ a kawehˬ piˇ jaˇ naˉ, yawˇ yaˇ paˇ awˬ k'o htoˇ ngaˬ yaˇ shu te piˇ ve law le, po htoˇ ngaˬ yaˇ maˇ hpehꞈ-o ve law k'o, yaˇ oˇ ve chaw yawˇ yaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, oˬ, yawˇ a kaˍ a kawehˬ piˇ jaˇ pa taw leh, nyi ma chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ chaw maˇ cawˇ ve a kaꞈ yawˇ chaw cawˇ ve k'oˆ leh hkanˍ suh chehˇ chi yawˇ geh loꞈ-e ve ceˇ. Chi pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ca hpehꞈ law k'o, awˬ lawn awˬ taˇ k'aw lawˇ naꞈ ceˇ, a kaˍ a kawehˬ k'aw lawˇ taˇ piˇ ceˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ ve le, le, shu aꞈ kaꞈ venˇbaˆ haˆ taˇ taˍ k'oˆ leh, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ loˉ loˉ laˇ laˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tcuhˉ ceˇ le, daꞈ ve awˬ hk'aˇ venˇ maˍ piˇ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ nyi mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ ceˇ. Jawˇmawˇ hk'a shuˍ le g'a shawˍ ve yoˬ ceˇ, jawˇmawˇ hk'a shuˍ. Awˬ pa e teˇ g'aˇ le le ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le saˍ daꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cheuˬ ve chaw le chaw daꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ te puiˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ. A shu teˇ hk'aˇ, a shu teˇ hkui htaˇ kaꞈ cawˬ liꞈ hkawˇ taˆ k'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi a ve, yawˇ hui a caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'o yawˇ hk'a dehꞈ nyi a law. Awˬ pa e teˇ hpaˍ le ha lehˬ ve naˉ nyi ma hk'aw piˍ tiˆ hpehꞈ ve le. Po htoˇ ngaˬ yaˇ te ve shu chi k'o yawˇ yaꞈ chehˇ naˍ le. Maˇ heˆ leh hk'a shuˍ shu geh te chehˇ naˍ k'o hk'a dehꞈ nyi chehˇ a ve. Chi hk'e le ve saˍ daꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ pa e awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te piˇ tuˬ saˍ daꞈ chi awˬ pa e awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o biˬ zaˆ k'oˆ ve cawˬ ceˇ. Biˬ zaˆ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ biˬ zaˆ k'oˆ ve cawˬ ve ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ pa kaꞈ chi hk'e ve leh yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh teˇ hpaˍ shawˍ puiˉ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ pa ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ leh chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ kaꞈ k'awꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui paˇ g'uˇ ceˬ kuˬ nyi paˇ pawˇ mvuhˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ biˬ zaˆ maˇ daꞈ, awˬ pa ve awˬ suhˍ maˇ daꞈ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ paˇ g'uˇ ceˬ ve paˇ pawˇ mvuhˇ leh kuˬ nyi mvuhˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ pawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chi awˬ daꞈ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui shawˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ pa lehˬ tzuhˬ bvuhˆ paˍ lonˉ leh nawˬ pa lehˬ caˇ pehˍ paˍ lonˉ leh nawˬ kaꞈ caˇ pehˍ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te shawˍ keu ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ k'oˆ caˇ kaꞈ caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ. Ngaˬ hui paˇ g'uˇ ceˬ teˇ hpaˍ paˇ pawˇ piˇ tuˬ, kuˬ nyi piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve သခင်, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ le, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw le hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, g'a paˇ pawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ ceˇ. Chiˇ mvuh piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ pa e teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh piˇ le. Oˇ htoˇ nawˬ cheuˬ jaˇ law, nawˬ te puiˉ jaˇ law, nawˬ mehˆ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'o nawˬ yaꞈ neˬ. A lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a jaˇ mehˍ le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te piˇ ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a neh chehˇ a ceh tiˉ venˇbaˆ taˇ taˍ ceˇ. Oˇ htoˇ nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ chi hk'e te ve yaꞈ jaˇ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ chi hk'e te ve hpiˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh tiˉ taˇ k'oˆ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, nawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ ceˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ ceˇ. Yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ le, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ k'o maˇ maw teˇ pawˆ, awˬ pa awˬ e lehˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a ve mehˍ le. Mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ le, caˍ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ g'a ve le. Awˬ bon piˇ laˇ g'a ve, ciˍ yaˍ laˇ g'a ve lehˬ, a shu le k'oˆ k'o G'uiˬsha mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, nehˉ maˇ teˇ nyi g'a haꞈ shaˉ maˇ g'a, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ nehˉ maˇ geh awˬ tawˆ e tuˬ yoˬ. Liꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ, yehˬ k'a ca k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ tuˬ ve le, awˬ pa awˬ e geh ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chi awˬ bon g'a kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha geh lo hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te k'o ciˍ yaˍ laˇ tuˬ ve chi awˬ pa awˬ e ceh tiˉ maˇ heˆ, a shu le G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui maˍ piˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o le, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ mawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve law le, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve law k'oˆ ve chaw nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chi luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon i ve yoˬ ce. Teˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui siˉ kaˇ le, siˉ kaˇ leh haꞈ pehnˇ ve kaꞈ ngaˬ hui teh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Siˉ kaˇ leh haꞈ pehnˇ ve le, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ehˉ 7 awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ce. Nawˬ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ co-e k'ai tuˬ yoˬ ce. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ehˉ 7 awˬ hk'aw lo le, maˇ hkawˇ k'o aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ taˍ le k'o k'o, သမ္မာကျမ်းစာ၌ သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော့။ သို့ပြုလျှင် သူသည် အိုသောအခါ ထိုလမ်းမှ မလွဲ လိုက်သွားလိမ့်မည် ce. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ce. Chi hiˉ htaˇ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ k'aw oˇ ve aꞈ k'ai puiˉ tuˬ yoˬ, juˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˇ baˆ piˍ nyaˍ peˇ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, k'awˇ lawˉ peuˬ luˇ aˬ hpawehˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ aˬ hpawehˇ suhˉ leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˇ taˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ aꞈ te caˇ te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve aꞈ k'awˇ lawˉ taˍ ve yoˬ ce. Awˬ pa awˬ e ve te liˇ te hk'aˇ tawˇ yaw shaˉ yaw ve aꞈ, naˍ baꞈ teˇ yaˇ ehˉ chaw henˇ yuˬ ve yoˬ ce. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ le. Hpaˍ shaˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve teˇ co-e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, kanˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi naˍ baꞈ teˇ chi awˬ pa awˬ e geh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ စနစ်တကျ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ siˉ kaˇ te leh ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˍ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te chehˇ le k'o k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Phone nyi ve le, phone nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw phone nyi jaˇ. Awˬ caˇ la-o k'oˆ kaꞈ shehˆ pawˆ tuˬ htaˇ laˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Caˇ la-o, laˬ-oˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ awˇ ngaˇ pawˆ tuˬ htaˇ laˬ ve cawˬ ve. Awˬ k'awꞈ caˇ k'oˆ piˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ laˬ le, phone k'awꞈ yuˬ laˬ ve. Phone nyi leh awˬ k'awꞈ caˇ ve. Teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e yaˇ chehˇ puiˉ pa taw leh phone nyi leh awˬ caˇ tcuh ve. Teˇ pawˆ htaˇ k'awꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ laˬ ve le. Yawˇ ca guiˇ la ve yoˬ. Yawˇ yaˇ ehˉ oˇ ve chi kaꞈ ngaˬ nyi a ve phone nyi jaˇ, teˇ nyi ma laˬ k'o teˇ nyi ma lonˉ phone aꞈ teˇ mehˆ shiˍ leh teˇ nyi ve. Awˬ caˇ la-o k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ phone k'awꞈ yuˬ e laˇ ve. Awˬ e k'o yawˇ caˇ haˍ k'oˆ leh yaˇ oˇ ve heh yaˇ paˍ awˬ yuˬ k'ai oˇ nyi-oˬ phone teh leh nyi leh awˬ maˇ caˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ ve chi yaˇ awˬ caˇ htaˇ phone taˇ nyi tcuh, caˇ peuˬ htaˇ k'awꞈ nyi tcuh k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ k'awꞈ a naˍ ve hk'e te leh le, taˇ nyi taˇ nyi yaˇ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a mui leh awˬ maˇ caˇ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e te ve yaˇ yaꞈ nyi le. Hk'e k'o chi hk'e le teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ lehˬ choˬ caˇ keu ve awˬ ha k'o choˬ nyi pa taw leh hk'aw hk'e awˬ loꞈ e maˇ shiˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o caˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shiˍ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui aˉ hk'aw lo g'a maˍ tuˬ ve le, yaˇ ehˉ kaꞈ leh ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve. Phone nyi ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw phone g'a nyi ve g'a k'awꞈ jehˇ ve, phone g'a k'awꞈ shaꞈ ve k'oˆ piˇ leh g'a k'awꞈ yuˬ faˉ ve yoˬ le. Maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi ma lonˉ yaˇ ehˉ chehˇ puiˉ k'o yaꞈ piˇ awˬ pa e kanˉ hk'a dehꞈ te g'a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ pawehˬ ve. Chi teˇ hpaˍ ve kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ niˉ peˍ nyaˍ awˬ htaiˍ mvuh la pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te siˉ kaˇ te leh yaˇ teˇ hpaˍ phone g'awˇ tuˬ tcuh tuˬ le, phone nyi tcuh tuˬ le. Phone teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu cawˬ pa taw leh yaˇ ehˉ awˇ ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ ve kaꞈ iPhone g'awˇ tcuh ve, hpu cawˬ pa taw leh g'awˇ tcuh g'a ve yoˬ mehˍ le, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yaˇ ehˉ chi ve chaw nawˬ awˬ pa awˬ e cawˬ htaˇ iPhone vuiˬ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ ca htaˇ iPhone maˇ k'awꞈ vuiˬ g'a k'o yaˇ ehˉ nyi ma chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˉ tiꞈ taˍ le, siˉ kaˇ chi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ siˉ kaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ kuiˬ taˍ cawˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo yehˇ hkui teˇ hpaˍ leh caꞈ hk'eun caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a piˇ g'awˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi pa taw leh စနစ်တကျ leh maˍ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo peuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ te piˇ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma geh awˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, maˍ haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ saˍ laꞈ awˬ ciˉ maˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ciˉ maˍ tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ maˇ cawˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e le teˇ hpaˍ chi i k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Hiˆtaˍlaˍ k'oˆ ve nawˬ kaˇ jaw tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ dawˆ pehˍ taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a biˇ htaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ taˉ ve k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ chi htaw chaw dawˆ pehˍ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve uiˍ la kuiˬ miˇ taˇ suh chi a seuˬ maˇ piˍ lawˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ ceh, awˬ pa awˬ e chi awˬ pa maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ geh k'awꞈ paw la taˍ ve yaˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve geh awˬ Hiˆtaˍlaˍ chi k'awꞈ paw la taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ paˍ leh awˬ pa chi a maˇ hawˍ daꞈ ceˇ k'oˆ ve, lehˬ maˇ hawˍ daꞈ ceˇ. Awˬ pa maˍ k'o awˬ yaˇ chi maˇ na gaˇ ceˇ, Hiˆtaˍlaˍ chi maˇ na gaˇ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ cehˉ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw g'a uiˍ la pa taw leh, nyi ma shiˍ oˇ ve chaw yawˇ pfuhˇ laˬ taˍ pa taw leh, lehˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ chi yawˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ so lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o Hiˆtaˍlaˍ ve naˆ caˇ awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi hk'e le ve miˇ taˇ suh awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a uiˍ la ceˇ. Chi hk'e le ve miˇ taˇ suh awˬ hk'aw lo yawˇ g'a uiˍ la taˍ law k'o, chi hk'e maˇ hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lehˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ nuˇ piˇ lawˬ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e aˉ hk'aw lo maˍ daꞈ htaˇ, saˍ laꞈ shaˉ maˇ geh awˬ kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ shaˉ maˇ geh awˬ daꞈ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ kaꞈ byaˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ i ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ leh, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ daꞈ htaˇ yaˇ nehˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ htaˇ yaˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ daꞈ htaˇ chaw mawˇ k'awꞈ daꞈ ve ceˇ le. Chaw mawˇ daꞈ htaˇ hk'a peu-eˬ daꞈ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ lawˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ. Yaˇ ehˉ daꞈ htaˇ yaˇ nehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ daꞈ htaˇ chaw mawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ htawˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tawˆ la leh, teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ maˇ tawˆ la leh, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a ve le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui i chehˇ sheˍ htaˇ ngaˬ hui maˍ veuˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a maˍ ve shawˉ ve lehˬ, a shaꞈ toˍ nyaˇ k'oˆ peuˬ hk'aw taˍ leh hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw yuˬ ve sheˆ ve i ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ g'a maˍ piˇ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw yuˬ ve sheˆ ve maˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo le, awˬ to maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ.